scarpe asciugate. 4 de persone. Vabè. Artesania? Siamo ancora parecchio lontani. Ho capito dove stiamo andando. E par ndar a Catron. Catron, Tolentini. Sì. Scuola grande San Rocco. Sì, sì, sì. Frari. Vero, vero. Proprio tuto bracciato. Te ghe ingrumà tuto. Rialto era el punto di svolta. Dentro. Andavi da na parte e po tornavi. Dentro a to mapa mentale. La strada nuova. E tuti mociai su la strada. Sì, sì. La strada nuova e na strada da che altra parte e se incontrava a Rialto. Je vais pas te râler dessus pour 2 euros même pas. Esato. Questo xe el punto. Rialto, vado a incrocio. stomaco.